ดีทุกท่านนะคะ Hello everyone. จริงๆทุกท่านก็ฟังมาเยอะแล้วเนาะตั้งแต่วันแรกอะ Actually, you guys have listened แล้ว to พอ a จะ lot จับ of หลักมัน Dhamma ได้ไหม since คะ the beginning of the มีใคร course. รู้สึกว่า I hope you เข้า have ใจหลักละ grasped all the ยกมือหน่อย principles of the practice. Please raise your hand if you think you understand. โอเคจริงๆหลักน่ะทั้งครูบาอาจารย์ตั้งแต่วันแรกหลวงพ่อท่านก็สอน Principles มาแล้วอะนะคะ were covered since the ก็ beginning ส่วน from ให the ญ่ first เนี่ย day อย่าง by หลวงพ่อ ผู้ช่วยสอนแต่ละท่านเนี่ยก็จะเดิน Each of the เดินทาง teachers มา would ใช้แนวทางเนี่ย would ต่าง have กันแล้วแต่จริตนิ his สัย or ของ her แต่ละ own ท่านนะคะ approaches subject to ก็ their บางคน own ก็อาจจะได้ความ natural รู้จากประสบการณ์ temperament. ของผู้ช่วยสอนเอง You guys ทีนี้วัน would นี้เนี่ยคิดว่า gain ถ้าพอ experiences จับหลักกัน from ได้แล้วเนี่ย others. ก็จะไม่เน้นเรื่องหลักละ So I will not emphasize on the principles of the practice today. I would just like to encourage you guys today that you guys are seeking the liberation from sufferings. อาจารย์เองก็เป็นหนึ่งในพวกท่าน I ที่แสวง was หาทางพ้น one ทุก of ข์ you แล้ว who ก็ was คลำ also ทาง seeking, มาแบบ looking for a จาก way, ที่จับหลักไม่ได้เลย struggling จนกระทั่งเริ่มที่จะจับ from หลัก not ได้ understanding the นะคะ principles until the จากที่ beginning ฟังหลวง of พ่ the อแล้ว understanding of คิดว่าเข้า principles. ใจแล้วไป From ป the ฏิบัติที beginning, ไร I ก็เข้า thought ใจ I ที่ understood what Luang Por taught, and each เวลา time ที่เรา I เข้าใจ tried to เนี่ยส่วน practice, ใหญ่เนี่ย I made a mistake. มัน When อ we ยู่ think we ที่เหมือน understand, นั่นแหละพื้นฐาน it's ของ subject to ของ the ตัว foundations ตัวเราเอง that ที่เรา we เคย have, ได้ยินได้ฟังที่ what เราเรียน we've มาที่ listened อยู่ในความ to, จำ what เรา we've studied, พอเรามา what's ฟัง in ธรรม our เนี่ย memory. เราก็จะแปล And ความ then when we ไปตาม listen พื้ to นฐานข้อ Dhamma's มูลที่เรามี teaching, อยู่ใน we would ใน interpret ตัวของเราเอง everything เพราะฉะนั้น based เนี่ย on มันมีโอ our กาสที่จะ own ผิด previous memories. นะ So there could ส be มัยก่อนที่มา a เรียน lot กับ of หลวงพ่อใหม่ misunderstandings. So when I ๆรู้สึกว่าตัว first เองเข้าใจหลั trying ก to นะ study with แต่พอ Luang ทำทีไร Por, ผิดทุกที I thought I understood the แล้วที่รู้ principle, ว่า but ผิดเพราะ each เวลา time ที่ I ไปส่งการบ้าน practiced กับหลว it งพ่อ because I เนี่ย was ท่านก็จะ wrong. บอกว่าผิด Because each time I เรา reported ก็พ my ยายามไป homework ทำ to ที่ him, ถูก he would tell me that I แต่ was ท่านก็บ wrong. อกที่ถูก So ทำ then ไม่ I ได้ was trying to แต่ do เราก็ the ไม่เข้าใจว่า correct ทำไม thing, ทำไม่ and ได้ then เรา Luang ก็ Por พยา would ยาม say, ท่านบอกผิดตรง there is นี้ no เราก็ such จะไป thing as doing the ทำ right อีกทาง thing. หนึ่ง So อย่างเช่นส whenever มัย he said แรกๆนะ it's wrong, ไป then I would just เรี do ยนหลวง another พ่อ way. So ก็ initially, when I อ่านหนัง studied สือ with ของ Luang ท่าน Por, I แล้ว would ก็ read ฟัง his books, คือ and then สมัยก่อนน่ะไม่มี because ไม่ in มี the ซีดี past นะไม่ there มีไลฟ์ส wasn't ดไม่มีอะไรทั้งนั้น any เรา live ก็จะต้อง broadcast, there wasn't any เอา CDs, เครื่องอัดเสียงน่ะ so I had to bring my ไปวาง own ไว้ข้างหน้าท่าน recorder เวลาที่ to ท่านเท put ศ it in front แล้ว of เราก็จะ him ได้ when ไฟ he ล์ห was นึ่ง teaching, นะคะ and then ก I ลับ would มา have บ้าน one แล้วเราก็ file ฟังซ้ำแล้วซ้ coming home, and I would listen to this ำฟัง same แล้วเรา file ก็คิดว่าเราเข้า again ใจ and นะ again, and แล้ I วเราก็ thought ป I ฏิบัติ understood, and I would เอ่อ practice. สมัยก่อนเนี่ยจะไปเดือนละ So ครั้ง in the ไปหาหลวง past, พ่ I อ would go นะคะ see Luang Por once a พอเรา month. ปฏิบัติเสร็จเดือนหนึ่งเราก็โผ So ล่ห when น้าไปให้ once หลวง I พ่อดู practiced, หลวงพ่อท่านก็ and สั่ง then หน้า one month ท่า I น would บอก show up, ทำ and ผิด then แล้ว Luang Por would shake his แล้ head วส and มัย said, ก่อนเนี่ยท่าน "Yeah, ไม่ no, ค่อย that's not ไม่ right." ค่อยลง In รา the ยละเอียด past, แต่ว่าทำผิด he อะไร would not ยุคนี้เนี่ยท่าน elaborate แจ the กแจงราย details, ละ but เอียดเยอะ nowadays มาก he elaborate คือเหมือนกับ everything so จะ much in detail สมัยก่อนเราอาจจะเป็นเหมือนเป็น compared to ข้าว the ข้าว past. ข้าวสุกอ่ะตอน So เนี้ยท่านสับซะจนเป็นโจ๊ก I was เพื่อให้ I ย่อย used to ง่าย be like เราก็กลับไป steamed ย่อย rice, ง่า but ยๆแต่ nowadays ส he มัยก่อน turned เนี่ this ย into กว่าที่เรา congee จะย่อย so ความ that รู้ it's ความเข้าใจ easily จากคำสอน digested. ของท่านแต่ละอัน So, but in the ก็ใช้เว past, ลา before I understood his teaching, ที it นี้ took time. เวลาที่ไปแต่มันจะมีข้อดีอยู่ก็คือว่าส So, มัยก่อนเนี่ยคน but ไปวั the ดไม่ good เยอะ part in the past, the อย่าง good ไป part ครั้ง was หนึ่ง there เนี่ย weren't so many 5 คน people 10 at the คน temple. There นะ could คะ be ที่ไปนั่ง 5 to เรียนกับ 10 ท่าน people who was สมัย trying ที่ to ตอน who นั้นยั were งไม่มีวัด studying with หลวง เป็น พ่อ สำนักสงฆ์เล็กๆอยู่ที่เมือ It ง was ที่กาญจน still บุรี a small แต่เรา a คือเรามี small โอกาส part นะที่จะอยู่ in ใกล้ชิดครู Kanchanaburi, บาอาจารย์แล้ว not ก็ even a ได้รับ temple. การสั่งสอนแบบ So then I had ตั an วต่อตัวนะ opportunity เหมือนท่านชี้ to สภา have วะให้ทุกครั้งที่ไป one-on-one แต่ coaching from เรายัง him, ไม่มีปัญญาเข้าใจ but I still โอ didn't กาส have the มีแต่ wisdom เรา to ยัง understand. จับ Even หลั though ก I ไม่ had ได้ the เข้าใจไม่ได้ opportunity, อะไรอย่าง I เงี้ย couldn't grasp the เวลาท่าน principle. ชี้สภาวะ So, ท่านก็บอก so when I tried หลง to คิดแล้วเห็นไหม point out the เราก็ phenomena, ไม่เห็น I was อะไรหรอก told คิ to ดไม่เข้า see ใจ that my mind แล้ was วเราก็ escaping to ยังเข้า think, ใจ and ผิ I ด didn't อีก understand, ว่าไอ้ and ที่ I ให้ had a พักอะคือท่านตำหนิ misunderstanding. So
I had a misunderstanding that by him pointing out that my mind was lost to think, it was a mistake. It was a reprimand from him. So I was training myself not to think.
because I thought it was a mistake. So there are many people who ask questions, just like I used to ask, how do I stop thinking? So then I just kept thinking about how not to think. So then I was still thinking, searching, thinking about how to not think, how to stop thinking. And then after a month, I couldn't do it. I went back to see him and I told him, I reported to him that I couldn't do it. I tried to stop thinking, but I couldn't succeed. And Luang Po said, that's a mistake. I didn't tell you not to think, but what I pointed the phenomenon to you about thinking, it's just for you to see the phenomenon that you were thinking, that your mind has escaped to think. If I pointed out to you, if you could see it, and then I would understand, I would start to understand this is a phenomenon, this is the state that my mind was doing the thinking. So he wanted to point it out that when the mind is lost, then we become aware. So then in the past, he always tried to teach people to be aware of the moment that the mind has lost. So then my mind, the quality of the mind wasn't ready to see these phenomena. Even though I was sitting in front of him every single day, I couldn't make progress just because I couldn't see it. He could see it, but I couldn't see. So then the mind would not understand what it meant by the mind was being lost than its thinking. So it took me a year to understand this. Then I started to see that the mind has escaped to think was looking like this because I had a contrast, because I did the formal training. So Luang Po told me to recite Putto, and then I had a lot of headache whenever I did. And I didn't understand why I was having so much headache when I was reciting Putto. And then he said, you were over-focusing, fixating on Putto. I still couldn't understand, but I was fixating on Putto, but I couldn't see myself doing that. So when I was running out of energy, then my mind was lost. And then he would say that I was lost. He would point out that I was lost. And then initially I couldn't see it, but eventually I could see it because of the contrast between the two. Because the moment when the mind was lost, it felt better. I felt relieved because the mind was relaxed. And then the moment that I felt that it was lost, and I started to bring myself to be fixating again. Because I used to read the books from other forest monks. So he would have the concentration leading wisdom. So then he would just meditate until he could get to absorption, that's when he started to do the insight development. So then I read and I just memorized this. So then I thought that I had to achieve calmness. So then I thought that I had to achieve calmness, and I believe that it has to be the case. That's the way. So then I tried to create calmness. But then the nature of my mind is like a monkey. It's so restless. It's never stay calm. The only way to make it stay calm, the only way to do is just to over-focusing, tying it down, suppressing it, pushing it down to stay with the meditation object until I got so much headache. And then Luang Po told me to stop reciting Putto. So then he said, become aware of the body breathing, and then doing the walking meditation. And then the mind was used to doing it. So then whatever the phenomenon that I could observe, I would just grasp it. So then I would start to cling to the state that the body was breathing. And then I would just take it and start to press it down. Because I thought deep down I still had a desire to become calm, but I couldn't see. And it became so tight and congested in my chest. And then I was confused. I was wondering that it must be wrong again, that was incorrect again. And then he told me that it was incorrect. The meditation object wasn't wrong, but the mind itself was incorrect. It's the desire, the cravings to be calm, to be peaceful was the problem. So there wasn't any retreat like this. There's no course for training. So then there was a friend was inviting me to go practice.
with another monk who came from Burmese to do this inflating and deflating approach. But there wasn't any school with Luang Por. So I went to see him and then I came back and then I would practice and I would make a mistake. So I went to the other school. So when I returned, I came back with fatigue and then I was over-focusing with the tummy, with the abdomen. And then when I walked, I over-focusing on the feet because the mind is so used to fixating on the object. So that I was used to doing this because I did it again and again and again. Whenever I changed the meditation object, I was so good at fixating on any object. So eventually, Luang Por told me to stop practicing, stop doing the formal practice, just relax. So then as long as you feel that you wanted to do something, just go feed the fish, go make some merits, then you feel the mind was happy, the mind was meritorious, and the mind would feel happy. So then I had to stop twice that I stopped practicing for a year. I would go to the temple regularly. He would still tell me not to practice and I would just listen to Dhamma and then went home and I wouldn't practice. And then after some point, he felt that the mind was already relaxed. He would point out the phenomenon. So then I started to see that the mind was lost and then I could see. And then the mind was no longer stressed. So when I was pressing it too much, controlling too much, the mind gets stressed. And I was so used to feeling stressed. It took a year for me to relax. So then he felt that I was ready. So he would point out that the mind was lost. And then I would see the mind that was lost. Then, I was understanding. So I was like, I used to try to be mindful, and then eventually Luang Por told me that I knew how to become mindful. I just imagined what mindfulness was like. Imagine that it was like this or that, but I never actually saw the true mindfulness, but I never experienced the real thing. Once I experienced the real thing, then I became aware. And then see, and he said, now you can become aware, now that you are awakened. So once I became awakened, then that's when I could truly see the phenomenon. I could really see the phenomenon. And then, I was like, I realized that that's what he meant by the mind was lost. So now you can practice. So then you could do the formal practice. You could see the phenomenon. I could only do that moment in front of him. And when I got home, and then I was searching again because everything was lost. And I was looking for that state. I was searching. And then I went back to see him. And he told me, could you see that the mind was searching, the mind was struggling? So each and every state, it takes time for you to familiarize yourself with it. So now, if you cannot observe the mind itself, the mind keeps searching, wanting to see something, so just become aware of the body moving. So then I started to do the walking meditation and do my household chores, and then I become aware of the body moving. And then I was trying to become mindful all the time. And then I went back to report to him, and then he shook his head again. He's like, probably he was feeling so discouraged. I felt that he probably would feel that I would just do strange things and keep doing the wrong things. And Luang Por said, use the body as your meditation object. Don't cage the body and keep it inside. The fact that you're trying to be mindful all the time, you actually caging the body, the meditation object, because you have the desire to become aware. But that's not of quality. That doesn't have any good quality, because behind it there's a craving, which is a defilement that drives this. It took me a long time to fix this problem. He told me to let it be lost. Home base is not
a cell that for you to cage anything. It's not a jail. So you escape, you leave the house and come back to the home. Just become aware that the mind has left the house and come back to your home base, your meditation object. Just become aware that it has left the house and return home. So eventually I started to slowly understand, and I thought that I understood the principle. And then I went back to him and then he said, now you're trying to sustain it, you try to maintain it. I didn't hold tight, but I was trying to hold on lightly, sustain, maintaining the feelings, the mindfulness, because I didn't want to be lost. So deep down, I still had the negative feelings about the mind being lost. The mind was still used to this. I couldn't see this, that I was still trying to. So I had so many tests. Some of them took a year. So this trying to maintain the mind, the mindfulness, it took me a long while. Then the mind was gonna be lost and I pull it back. So then I let it go to move, but then I let go without truly letting go, and then I would pull back. So that it's like I was trying to maintain it, I was trying to lightly control it. I wasn't just simply aware and not interfering, rather than because I become aware and then I interfere with it, because deep down I had some desire. I wanted to be aware, to be calm, staying with the meditation object. I didn't want it to escape or be lost. So then I wasn't impartial about what I observed, what I could see. So then I tried to maintain. I wanted to sustain. So it took me a long time. And there was some time that when I was practicing, I felt really discouraged. I felt like just when you do something and you kept failing, you couldn't get results. It didn't go as you expected. But I just felt discouraged, and I couldn't tell that it wasn't going as I planned. I couldn't see that. So after some time, I felt that I didn't have gained enough merits. That's why I couldn't succeed in my practice. I felt like giving up. This discouragement is a kind of hindrance. I felt really sad, discouraged, disheartened. So when you're used to the world, when you study, you have to get good grades. When you work, you have to succeed and get promoted. Everything you anticipated, and you fight and you struggle and you would achieve it. But in your life, especially for you, when you wanted something and you could achieve it, when you study and you get good grades, and you reward it with a little bit of happiness. And then in Thailand, in the past, in order to get into college, university, you had to take the entrance examination. Everyone wanted to get into like a reputable university or college, so you had to study. And when you could get into school, you are used to getting these rewards. But when you practice Dhamma, the more you try, the more discouraged in yourself, the more disappointed you become in yourself. You get disappointments again and again and again. And the mind got disheartened. The mind got really saddened and wanted to give up. But deep down, I still wanted to be liberated from sufferings. When I was still feeling disheartened, when I was feeling discouraged, deep down, I still wanted to be liberated, be free from suffering. And deep down, I felt that there's no other way. So there is only one way in order for me to regain the encouragement. It's just the only desire that was so strong. It's a desire to be free from suffering. No matter how discouraged I would still continue. And then the discouragement itself was showing me that it's actually also temporary. As I became more and more mindful, the discouragement disappeared.
and I didn't get rid of it, but it just disappeared on its own. The mind gained more energy because this discouragement, this sadness just disappear on itself. The hindrances disappear as the mind gained the energy and power. So there would be some parts, and the mind became really awakened, very stable, very awake, and I liked that. And then I was very diligent and putting in a lot of effort. And then one day it disappeared, and then I woke up, and then I was searching about how to practice. And then the mind that used to be so joyful, so bright, so energetic, the mind returned to the old state of being disheartened again. So then as you go through the process of making progress, and then it deteriorates in cycles like this. So then initially as you became really good, and then it start to deteriorate, the mind couldn't take it. And I didn't like it. I didn't become aware of this. I couldn't accept the fact that even this progress could disappear again. It's showing Dhamma that everything would just arise, getting better, good or bad, would come and go. And then the mind struggled because the mind was searching to improve. And then I was struggling to make it better. The more I struggle, the less energy I had. And it became so bad for a long time. It could be so bad for months. So I was startled that at one point I used to be really aware, and then it's almost like someone who doesn't know how to practice. And the mind is just so worried about the formal practice, and I would struggle to improve it. And then eventually even these downturns are also impermanent, and then I would recover. So then I became paranoid about this state of being low quality. And then I felt that I was paranoid that it would be bad again. So after cycles like this of being good and bad in my practice, then the mind started to be able to accept these cycles of the mind becomes my practice being good and bad through these cycles. And the mind became impartial about this. Then the mind stopped to struggle. And then the mind stopped struggling. The mind got the calmness. And then you started to understand these phenomena. Use the normal, natural mind to observe these phenomena that come. As the mind became natural, you will start to understand these phenomena that come and go as they really are. As soon as you started to observe them the way they really are, and then the mind will start to recognize, to learn this, and it will start to remember different things. So then each moment that the mind became aware, whatever that phenomena that are arising at that moment, and the mind become aware, and then the mind will start to register all these in the memory. But whenever I was rushing or had a desire, the mind would just move away from being natural. Even though we learn, but that mind was not of the good quality. The quality wasn't good enough for it to memorize, because the desire just tainted the quality of the mind. So when the desire disappears, your mind will be able to memorize this. Another thing, it's just the fact that I was putting in so much effort to practice. There was one period that the mind was just going through the down phase, and I tried to put in energy of the practice, the power of the practice. So then I was just rushing, doing a lot of formal practice. So in Buddhism, the efforts means the getting rid of the defilements. It make whatever that wholesome
flourish and make ที่ whatever มีอยู่ก็ให้มัน wholesomeness that hasn't arisen ค่อยๆน้อยลง has ไปอันนี้คือความเปลี่ยน become แต่ตอนนั้นเข้าใจว่า existent and มัน unwholesomeness ตอน to ที่เราดิ้นรน disappear เราก็เลย and เพิ่ม reduce การ it. ทำรูปแบบ We thought that I thought that the effort พ่อ means it just บอกว่า increase the amount เนี่ย of ไม่ได้ formal ไม่ได้เร่ง training. ความเพียรหรอก This เร่ is งความ not เพี้ยน this เสีย is งภาษา not ไทยนะ the เพี้ยนคือแบบ speeding up บอก of เล the ย effort. It's แปล actually ได้ใช่ไหม I คะ was doing a lot of weird things. เร่งความเพี้ยน I was doing a แล้ lot ว of ท่านบอก strange แล้วไม่ things. เห็นไงไม่เห็นว่ามันมี And ความ I อยากอ couldn't ยู่เบื้อง see หลัง this. I didn't see ไอ้ the ความอยากเนี่ย desire มันก็ behind ผลั all กดัน these ให้เราไป actions and the มุ่ง desire that was หมก pushing มุ่น me กับการภาว to นา be แล้ว so เรารู้สึกว่า obsessed with the เราเคย practice ภาวนาดีแล้วเราจะ because I used เสี to ยแชมป์ไม่ practice ได้ well มันต้อ and ง then ยอม I รับมัน couldn't เอง lose this ในช่วงของการ champion ดิ้นรนนะ position. ภาวนา So then that มัน was ก็ a จะเจริญแล้ว struggle. เสื่อมดิ้น And รน then, อยู่ you อย่างเงี้ know, ย it becomes good ห and ลาย bad ๆปี as แบบก็ these ทำไป going through these cycles over the แต่ว่า years. มีข้อหนึ่งที่มัน And there was มันเริ่ม one พัฒนาก็คือ point that it was developing หลังๆเนี่ยพอมันเสื่อมเนี่ย towards the ใจ later มันดิ้นรน stage. น้อยลง The mind start to struggle less มัน when I was เดี๋ยวมัน going through the มัน down มา phase เดี๋ยว of มัน my ก็ไป practice. จิ It ตมัน comes เริ่ม and ยอม it รับ will ความจริง go. The mind ไม่ started to ไม่ accept the ก fact ระเสือก that กระสนดิ้นรน that ในการที่ I จะ wasn't ไป struggling. แก้ I ไขอะไร wasn't struggling to fix anything พอจิ anymore. ตมันเริ่มยอมรับ And ควา then มจ the ริง fact ปุ๊บเนี่ย could จิตเนี่ย accept the fact เวลา that ที่มันยอม I รับความจริงเนี่ย I was มันจะ going ไม่กระ through เพื่ the อม bad phase, and then the mind ข wouldn't ณะเดียวกัน interfere. เวลาเราเจริญสติเนี่ย And เวลา as ที่ I จิตมันรู้สึกตัว as มี I ส was ติเนี่ย practicing mindfulness, as the มันมี mindfulness สมาธิ arise, ที่เกิดขึ้น and ร่ว then มกับ the สติ samadhi would arise จิตดวงนั้น together น่ะมันจะเป็น with จิต the ที่เป็นกุศล mindfulness, เป็นมหากุ and ศล that's a ก็คือแค่เป็น wholesome, สติที่ is เกิด the อัตโนมัติ special โดยที่เราไม่ wholesome เจตนาให้ mind เกิดณขณะนั้น without จิตดวงนั้นยังไม่ intention. มี At กิเลส that เลย moment, มันจะมีความ that mind would have no เบิก defilements. บาน It's ขณะเดียวกันมันมีความอ่อนน้อม very อ่อน joyful, น้อมต่ออะไรต่อ nimble, ธรรมะ humble to อ่อน Dhamma, น้อมแล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไว and it's คล่องแคล่วในการ agile. เรียนรู้ It's สภาวะ very agile, มันก็จะเห็น vigilant สภาวะ at observing the เวลา phenomena. มีกำลัง So I ให้ could สังเกต see ดูถ้าใคร the phenomena มีสติที่ frequently. So you เป็น try อัต to โนมัติแล้ว notice ไม่ได้ this เจตนา whenever ให้ you เกิ have ด the automatic เวลาที่ mindfulness. สติอันนั้นเกิ Whenever ดจิต the มันจะแช่มชื่น mindfulness เบิกบาน arise, ขึ้น the มา mind แล้วจิตขณะนั้นน่ะ becomes really happy มันมีกำลัง and พอมันมี has กำลังเนี่ย energy. ในช่วงเวลาหนึ่ง And that นะคะอาจจะ moment เป็น and that ชั่วโมง part, หนึ่งวันหนึ่ง probably for an แต่ hour โดย or for มา a กแต่ day, มันอยู่ด้วย but most of กำลั the งของ time สมา it ธิ would ชั่วขณะ last มันไม่ได้ทร with งอยู่ just นาน temporarily แต่เราจะ samadhi. พบว่ามันจะสามารถเห็นสภาวะ But ได้ you could see บ่อย the ๆจน phenomenon. มันหมดแรงของมัน They could see the หมดแรงแล้ว phenomena ก็ไม่ทำ frequently ต่อไป until the energy has run เพื่อ out. จะ And then you เพิ่ม go กำลั back ง to ให้ do จิ the ต formal practice in พอ order จิตมี to กำลังแล้วเนี่ยมันก็สามารถ recharge, ที่จะเจริญส re-energize ติ the ได้ mind. ได้ And ต่อ once เนื่ it อง got more นะคะ energy, แต่ then คน it ที่ will เดิ be น able สาย to do the สมา mindfulness ธินำปัญญาก็ more มีสมาธิเป็นระดับ frequently. ฌาน So เขาสา for มารถคง people ส who มาธิ use ตัวผู้รู้ในจิต samadhi to lead นะคะ wisdom, ได้นาน then เป็น those อาทิตย์เป็น people อะไรอย่างเงี้ย could ซึ่งเราทำไม่ sustain ได้เราก็ใช้ the กำลังอันน้อยนิด correct เนี่ย samadhi แล้วก็พอ for มันหมดแล้วเรา up ก็ to a week. ทำ But for us สมถะ who have เราจะได้สม small ถะเล็กๆจากการ power ที่จิต of รู้สภาวะ samadhi, เหมือนจิต then รู้ you สึก just ถึงร่างกาย do this so then you can do the รู้ samatha อยู่ practice. แบบไม่ได้บังคับ And มันจะได้ then กำลังจากสมถะเล็ก You gained ๆหน่อยหนึง the แต่ strength ไม่ from เหมื the อนผู้ที่เข้า samatha. ฌานขณะที่พอจิตหลงไปปุ๊บ At the moment that you drift เรา away รู้สึกตัวขึ้นมา and you become self-aware, รู้เนี่ยมันจะเกิดรู้ขึ้นมาเนี่ย the ตรงนี้ knowing มัน will ก็ได้กำลัง happen. ของตัวสมาธิแบบชั่วขณะ You gain the strength of the mind from momentary samadhi and you come back to the body breathing. Some people are with the mantra chanting. นะคะ You can do, you meditate on an object so that you can gain some คือบาง strength. คนที่ทำบ่อยๆ Some เนี่ย people who เดี๋ยว do จิต more มันจะเริ่ม often, ที่จะ their mind เอ่ will อมีควา will ม start to ส become งบอยู่ในระดับหนึ่งได้ calm เหมือนกัน to some แล้วเรา level. ก็จะได้กำลังของความสงบ And you ที่ gain เป็นส some ม the ถะ strength of the calmness from that ทำแบบ particular นี้ไป object. เรื่อย And you keep on ที practicing นี้ like that. เล่ามาอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง And เรื่อง there's การ another จริตของ story. ตัวเอง My คือเวลา demeanor. ที่เราภาวนาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นกิเล While ส practicing, you start to see เรา some จะ defilements ได้ of เรียน your รู้ own. ว่าตัวเราเองเนี่ย You start to มัน understand มีกิเล yourself สที่ that เด่น there are some ที่ dominant มี defilements, มากกว่ากิเลสตัว that อื่น there are dominant than others defilements. กิเลสหลักๆมันมีโมหะใช่ไหมมัน The มี main โลภะ defilements โท are สะโมหะ delusion, แต่ greed, ตัว and โมหะ
version. But the delusion is the one
ตัวเอกเลยเป็นพ่อ That's แม่ the ของ main โลภะ characters, โท the สะ parents of มั all นต้องมีโมหะก่อน defilements. ต้องหลงก่อน It แล้วเราก็ starts จะหลง from ไป delusions. You have to อยาก drift away หลงไป first โลภ in order to be หลงไปโกรธ craving, to be averse, นะคะ to be ทีนี้ averse พอ or เวลาเราฝึกปฏิบัติเนี่ย or มันเหมือน while เริ่ you're มขุดคุ practicing ย your, ไอ้ it's like you're กิเลส starting ข to องตัวเอง searching for digging เริ่ up มเห็น your ไง defilements. ก่อนหน้านี้เราไม่ And เห็ it นหรอก starts เว to ลาที่ reveal เห็นเช่นคน itself. ที่มักโกรธเนี่ย When you เราจะ become ไม่เห็น your กิเลส เรา angry ไม่ดู nature, ไม่ใช่ไม่ you เรา never จะไม่ really รู้สึก pay ว่ามัน attention เป็นกิเล to สของ the เรา แต่เราจะรู้ defilements. สึกว่า You never thought that it's ไอ้ what คนนั้นน่ะ it มัน was ทำให้ yours. เราโกรธสา And เห you ตุของความ you โกรธ you มา thought จาก that ไอ้คนนั้นน่ะหรือ the เรื่องนั้นน่ะ aversion actually comes มัน from ทำ the ให้เรา other โกรธ person เรา that เพ่ง makes โท you ษคนข้าง angry. นอก You แล้วเราก็ blame ไม่ other เคยย้อนดู people, ว่า and you never มันมี come โทสะ back เกิดขึ้นแล้ว to observe yourself that the version that actually นี่พอ arises ภาวนา within ห your ลายปี mind. เหมือนกันนะถึงได้ After years เห็นว่า pass, ตัวเองเนี่ย I start to see that myself มีจริตที่มี have โท this สะนำ sort of เป็น angry โทสะจ demeanor. ริตนั่นแหละ I'm โลภะก็มีแต่เพียงแต่ว่า inclined towards กิเลสที่มันเกิด aversion. บ่อยที่สุด But ในใจ I ของ have เรา other defilements as well. But คื the ออะไร most often ก็เห็นตัวเองว่า of defilements that keep มันเป็น arising โทสะจริต is คือเมื่อก่อนเนี่ย aversion. ฟอร์มดี So I มาก know เลย that I'm หน้าตา angry เป็นคนใจ nature. ดีเป็นคน Back แบบ then I สุ was ภาพ look เป็น kind ฟอร์มดี looking, มากเลยอะ very แล้ว polite, เราก็รู้สึกว่า looking เราไม่ very ใช่ good โทสะจ looking. ริตเราไม่ช And อ I บ thought พวก that โทสะจริต I'm not เราก็ angry รู้สึกว่า nature. เราดี I thought that I เพราะ was อะไร good เพราะเราไม่ดูเราไม่ดูเราก็เลยไม่ because รู้ just because ที I นี้พอเห็น haven't ว่า observed them, I กิ thought เลสที่ myself เด่นที่ was สุดของ good. ตัวเองคือโทสะ But I didn't realize that the dominant ประมาณสัก defilements 5-6 that I ปี had ฝึก is มา is คือเพิ่งยอมรับ aversion. เอางี้ดีกว่าเห็น Of และ the เห็น past เพิ่งยอมรับ over the past ก็ไปเรียน 5 or หลวงพ่อ 6 บอก years, I ว่า start to ตอน realize เนี้ย that เห็นแล้วว่าตัวเองเป็นโท now สะจริต I could หลวงพ่อ accept ท่าน myself ตอบ that ว่า I'm ไงรู้ไหม angry เพิ่ nature. งเห็น And แล้ว Luang Po said that คือแบบ did you just คือ see ใครก็คง them? เห็นมานานแล้วล่ะ But actually เพิ่งเห็น he เหรอ been เราว่า seen เวอ this, แบบ seen this all อันนี้ along. ก็โอเคท่านเหมือนคอนเฟิร์มเนาะ And อื he มทีนี้ sort เรา of ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ confirmed อะไรที่มัน my เด่นที่สุด suspicions. ในตัวเราเนี่ยกิเลสของเราเนี่ยอะไร And ที่ the มันเด่น most ที่สุด dominant มันจะเกิดบ่อย defilements that ทีนี้ happened ถ้ามันเกิดบ่อยเนี่ย most เราใช้ often, มันเรียนรู้ได้ and you แล้ว can เราก็ use จะ these ได้เรีย defilements น to รู้ learn บ่อย about yourself, and ๆก็เลย you ใน get the ชีวิตประ chances จำวัน to เนี่ย learn more ก็ often. จะดูตัว In ตัว daily นี้แห life, ละ I ก็คือ keep ตัว on ช observing อบไม่ this, ชอบ which is คือถ้าไม่ชอบ satisfaction มัน and ก็จะ dissatisfaction. มันจะรำคาญมันจะหงุดหงิด Sometimes มันจะเป็นโทสะตัว irritation, เล็ก mild, ๆ starting เกิดขึ้น from mild แต่ถ้าโมโห agitation ถ้าแบบเช่นทะเลาะ to กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยไอ้นั่นจะเป็น overpowering โทสะตัวโตเลย hatred, ไอ้นั่นจะเห็น like ชัดมาก quarrel แต่ with พอมัน other เริ่มเห็น people, จากไอ้ตัวโตเนี่ย that they นะ start to เรามัน become ก็จะเริ่มเห็นแล้ว noticeable. ว่ามัน But มี if ตัว it เล็กตัว become น้อย bigger ทั้งวัน ones, เนี่ย there are ทั้ง some วัน even like mild เริ่มตื่น annoyance ขึ้นมา every นี่ก็ day, all ก็ day มี long. ละ Like เริ่ม started ตื่นขึ้น in มา the beginning of แล้ว the day. ฝนตกเรา In ก็ the แบบ morning ไม่ it's ชอบแล้ว raining เดี๋ย and ว I กว่าจะ dislike ฝ่า it. ฟันไปถึงที่ทำงาน I นึก have ถึง to ความ go ลำบาก through the แห่งอนา traffic คต in order จิต to มันหล get ง to ไป the แล้วนะหลง workplace. ไป Then my กังว wander ล off เรื่องข to อง the อนาคต future แล้ว and โท worry สะ about the future. The คือ version ต้องบอก comes ควา up. มหงุดหงิดอะความไม่ชอบ Just ใจ some เกิดขึ้น mild แล้วก็ annoyance จะ and เห็นตื่น irritations ขึ้นมาเห็น happened. ฝนตกไม่ชอบ And I woke up in the ขับ morning, รถ it's raining, I ฝน disliked ใน it. กรุงเทพสมัยก่อน While อยู่ on กรุ the งเทพ traffic, I was in Bangkok ฝ back นตก then. มันมีธรรมเนียม I อัน was หนึ่งคือรถ raining. จะ There ติด was one ทุกครั้งที่ฝนต tradition ก of the รถจะติด rainings. เราก็เริ่มและต้องไปผจญ Rain ผ comes จญ with กับรถติด traffic comes with the ก็ rain. เริ่มไม่ชอบใจ The traffic jam ไม่ชอบ and ใจตั้งแต่ยังไม่ I ได้ขับรถ became เลยนะยังไม่ได้ออกจาก dissatisfied. บ้านเลย Starting แค่ from คิดถึงว่าเดี๋ยวต้องออกไปเจ still อ in ส the ภาพ in กา the รจรา house, จ I รที่ร felt ถติด dissatisfied แล้วพอรถ because ติ I ด knew that เรา I ก็รำ gotta คาญ I gotta ก็ be จะห in งุ a ดหงิด traffic อะ jam. แล้วมันมีความกังวล There's ความ a กังวลนี่ก็ worry. เป็นโทสะนะ This ความกัง this วล sort of ว่าเดี๋ยว worry จะไป is ทำงานไม่ทัน is considered to be aversion อ่ะ because พอขับ I'm ไป afraid of not เจอ being ไฟ able แด to ง make it in พอดี time ติด in my workplace. ว่าทำไมไฟแดงมันนานนัก And I thought พอ that ไฟ why เขียว red จิตมัน light รู้แล้วนะ is, จิตมัน is เนี่ย so รู้ไป long. Once แทบ the จะ green เอา light รถ comes, เรา my ไปเข็นใน mind คันข้างหน้า was ให้มัน so ไปเร็วๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้ try พ้ to น struggle ไฟ to เขียวอันนี้ keep จะได้ my ไม่ต้องติดไฟแด car ง driving ปราก
ฏไอ้คันข้างหน้ามันก็ออก But ตัวช้า turns out that รำคาญ the รำ front คาญเห็นแล้วใจ cars รำคาญ are very slow. ไฟเหลืองพอดีมันไปได้ It's คัน already แรกเลย yellow โอ้โห light โทสะขึ้นเลย and my ถ้ามัน angry ไปเร็วกว่า aversion นี้นิด arises. นึงเนี่ยเราเพ่งโทษแล้วนะ And I ถ้ามัน thought ไป that เร็วกว่า why นี้ don't นิด you นึง just เรา go ก็ไม่ติด faster, ไฟแด even ง faster a little bit, เวลาที่ติด so ไฟ I แดง won't คันแรกเนี่ย stuck มันจะ in เคื the องมาก red lights, even มันจะรู้สึกไม่ especially พอ when ใจ I was in the first in line เนี่ยก็เผชิ on ญ the ก็จะ red เผชิญ light. ทุกไฟแดง So I ที่ในกรุง start เท to พเมื่อก่อน experience เนี่ย this kind of สมัย experience โน้น every เนี่ย red นะ light. ทางด่วนมันมีไม่เยอะอะ There's not ถ้าขึ้น so ทางด่ว much นได้มันไม่มีไฟ so แดง much of ก็ the จะดีหน่อย highway, ใช่ไหมแต่เราไปทางธรรมดา but ที่มันมี I ทุกแยกเลย went แล้ว through ถ้าเวลาติด the นะสัง normal เกตดู way. ถ้าติดไฟแดงแยกแรกเนี่ย When มั I นจะติดไป stuck ทุก the แยก first บนถน traffic นสาย lights, นั้ I น would stuck on เราก็ the จะ red เริ่มแบ light บ for other เนี่ย
intersection, and I became dissatisfied. But once I made it in time in my workplace, I become relieved. Changing from dissatisfaction of being stressful to become relieved because I make it to the workplace in time. Most of the time I try to make it in time, and then I had breakfast in the morning. The life of Bangkok people is a very pity because they have to get out of the house really early in the morning, and in order to get to the workplace and take really long time, and then have breakfast in the workplace, going to the canteen. Once they had very good, delicious food, good food, I became satisfied. If the food isn't good, then I became dissatisfied. I found some curry that looked really good. It's curry on top of the rice. It's really spicy. I couldn't eat it. I become irritated. Why is so spicy? I can't even eat it, and I have to enjoy eating them, continue eating them. I have to see the feelings arising. And in daily life, you can observe these kind of feelings. Like, for example, you have to meet some people you dislike, or some people that you're close with, they'll feel happy to be with you. Or if you have to see somebody who dislike, they might dislike it. So I keep on observing these kind of things all day long. While working, I have to use the computer to mind submersing into the work. I need to have some samadhi, worldly samadhi, in order to work as well. It is what I have to do because I'm still working. I have to make a living out of it. Whenever I have free time, I come back to self-awareness from moment to moment. So I try to collect each moment. And in the evening, I have to get outside and have to go to the same adventure in the morning again. So in daily life, I try to collect points from by cultivating samadhi, meditation, and once and if the mind can firmly recognize the phenomena at that moment, if that phenomena arises in front of your own eyes, then the mindfulness will kick in, and you'll start to see that phenomena falls away automatically because one mind arises and falls away, and with the mindfulness and samadhi at that moment, which is the stable mind, and it could see that previous mind, the previous unwholesome mind, which is angry mind, fell away, and you could see that the next mind, there is no defilements ever. Like this mind is joyful, and then this joyful mind falls away, and you drift away again. You can't maintain it. You can't make it last long. You can't go back to see the previous mind because it's already fell away. But back then I thought that I would like to see things clearly, but I know that the mind changes from aversion to normal mind, from awakened mind. I want to see it clearly, but there's no more. So I keep on thinking. I meddle with the thinking, use the memory and meddle in thinking, lost in thoughts. But once you know that you're lost in thought, you got another point. Once the awakened, joyful mind arises, the mindfulness has the quality of like being bright. Some people could see that it's bright. Some people could see that it's joyful. Some people could see that it's impartial or be awakened, self-aware, but not joyful. You don't have to worry about that. At that moment, it happens from moments with the power of momentary samadhi. You don't have to maintain it. You don't have to preserve it. It will slip away. It will drift away very fast. So you keep on doing like this. It might happen one time from a day, but if it happens with
no intention. มันเกิดของมันเอง It happens on its own automatically. It's of high ดี quality. กว่าที่เราพยายาม This is รู้สึกตัว better ทั้งวัน than โดยที่เราไปบัง you're คับ trying to be aware, คือเหมือนไปเจตนาที่แรง having แล้วก็ attention to be aware by forcing it, เหมือนเตือน by ตัวเองให้รู้สึก controlling ตัว it, or รู้สึก try to ตัว warn yourself มัน to ยังมีเจต become นา aware. เจออยู่ There's a lot of intention. นะคะแต่เราแรกๆเรามีเจตนาไม่เป็น But ไร in the beginning, รู้ทัน if you still have เราทำอะไร intention, ไม่ that's ได้ fine. Be aware of it as well. แค่รู้ทันมัน You don't have, you แล้ว can't เดี๋ยว do เราจะ anything ค่ with อย it. Just know ๆพั it, ฒนาไปเอง and you แล้ว start เว to ลา improve, ที่สติอัตโนมัติ make เกิดเนี่ย progress. When มันจะเห็น automatic ความแตกต่าง mindfulness แตก arises, ต่าง you can จาก see ส that ติ you ที่ can เรา tell รู้ the สึกว่า difference from เราพ you ยายาม can ให้ tell มัน the เกิด difference แล้ว between เรา the คิดว่าไอ้เนี่ยแหละคือสติ mindfulness that happens มัน from จะ the มีความ controlling ต่าง and mindfulness that อั happen นนี้ on มัน its จะรู้ own. ได้ด้วย That ตั will ว be เอ the ง difference. You can tell by yourself. สิ่งที่เราต้องทำก็คือ So what we have to do ให้ข้อมูล is ก็คือ is ฝึก giving it รูปแบบ information, แล้วก็ collecting เจริญสติใน information, ชีวิต and ประจำวัน like informal ซึ่ง do เรื่ in องการ during เจริญ formal สติในชี meditations วิต and ประจำวัน cultivate เนี่ย mindfulness บา in งคน daily รู้สึก life. ว่าทำยาก Some people think that นะคะ cultivating เพราะ mindfulness ว่า in daily life is วิ difficult ถีชีวิต because การหน้าที่ lifestyle การ of งาน each ของแต่ละคน person, ไม่ like เหมือนกัน work บางคนเนี่ lifestyle, ยทำงานที่ are different. รู้ Some สึกถึงควา people มเคลื่อนไหวได้ตลอ have ด to อันนั้นก็ work with their body, แนะ could นำ see ให้ the movement of the body all the time. เอ่อ So I would ใช้ suggest กายเป็น you เป็น use เป็น the เครื่องอยู่ body เยอะ as an object of ๆ เพราะว่า meditation มันจะได้แบบจำได้ because ไงและในชีวิ you ตประจำวัน can เนี่ยมันจะได้ you รู้สึก can ตัว make ขึ้นมาได้ you งง can ๆแต่คนที่ cultivate ท mindfulness and ำ be aware ทำ during งา the นที่ต้ day องใช้ more ความคิด often. เยอะเนี่ย But for อัน those นี้ who ยาก have to think a lot, it's ถ้า quite พยายามไม่หลง difficult. คิดจะทำงานไม่ If ได้ you นะ don't want not want to wander away ก็ต้องทำงาน to ก็ the คือต้อง world of ทำงาน thoughts, เรามีหน้า you ที่ can't ทำ you งาน can't work หาเวลา because เบรก it is your อย่างสม job. มุติ You have to ทำงาน do the job. You ตอน have to เช้า think. ใช่ไหมมันก็ต้องมีช่วงเบร Instead, กเบรกไปกินกา set แฟเบรกไป find ห้อง some น้ำ time อันเนี้ย for แล้วเรา break. ค่อย For กลับ example, มา going เตือน to the ตัวเองว่า toilet, เรากลับมารู้สึกตัวได้ going to washroom. You can ได้ try. You can นะคะ become มัน self-aware มัน during มัน those ช่วยไม่ times. ได้อะคือเราเกิดมามีอาชี You พ can't นี้ help it. You มั have นก็ต้อง these ทำ kind of อะแต่ jobs. เว You ลา have ที่ to เรา do มี it. เวลาว่าง But เวลา whenever อยู่ you ใน have ที่ free ที่มี time, อะไรเงี้ยก็เก็บ if you เก็บ have ไว้ like left มัน time, จะช่วย you keep เพิ่ on ม collecting อะไรอะ them, เขาเรียกเพิ่มทั collecting กษะ those ในการ times so that ฝึ you กปฏิ can บัติให้เราด้วย increase your skill to practice Dhamma. แล้วถ้าบางคนรู้สึกว่ากลางวัน Some หลง people มากเลยนะ think that during the day they'll become lost ไม่ all the ต้อง time. You don't ไม่ต้อง have ท้อแท้ to ใจนะคะอาจารย์เมื่อ become ก่อนเนี่ย discouraged. บางทีหลงไปทั้งรู้สึกตัวอีกทีตอนเย็น Similarly, I was กว่า so ที่จะ lost when I ที่จะ back then. มีค Back วา then, I ม was so ชำนาญในการ drift away all the time as รู้สึก well. Before become ถึง competent ส at ภาวะที่ knowing เกิดในจิต or ใจ become ระหว่างวัน being ได้ aware มัน of ก็ใช้เวลานาน the feelings มันต้อง within เริ่มจาก during รู้ the สึกที day. ละเล็กทีละน้อย It takes แต่ว่า years. โชคแต่ว่าโช It ค starts, ดีก็ but it starts ก็ from ก็ได้ little. นะ But เป็นคน luckily, ที่เป็นโทสะจริต I'm ไง kind of person โท who สะเนี่ย angry เป็นกิเลส easily. ที่ Aversion is something เห็น that ง่าย is the มัน defilements รุน that แรง easy to notice มัน because ร้าวฉาน มัน it's ร้อน strong, it's hot, มัน it's scorching. เหมือนเวลาที่เรา It's มีโทสะแน่น like อยู่เนี่ย whenever มัน you มีความ have the aversion ร้ within, อน it's จนกระ very ทั่งเหมือนกับ condensed, จะ if มี it's ควัน tight, ออกหัวเลย as อะ if your เวลาที่มีแรง their อ่า smoke แต่ข้อเสียของมันคือ get out of รักษา your ศีล ear, ยาก something like that. But คือ the มันจะหลุดออก weakness ไปทาง of ปาก it is ทาง that เนี่ย it's ส่วน very ใหญ่จะออก difficult ไป for ทาง you วา to จา preserve the five precepts because ตัว normally it will เรื่อง come ของ out วา through จา your เนี่ยเป็น speech หนึ่ง and ในอง body. ค์มรรคนะ Speech is one of อง to ค์มรรคมัน preserve จะ the ไม่ค่อยครบหร speech อก and body is one ม of รรคมีองค์ the แปดเนี่ย eightfold noble ไอ้ path, องค์ที่เรื่องสัมมาวาจาเนี่ยมัน which เป็น is องค์ที่รักษายาก the มาก right สำหรับ speech, โท which สะ is จริต quite difficult แต่ว่าถ้า to เรา observe for มี angry ความอด nature ทน people. But if you have นะคะ patience แล้วเรามีความตั้งใจ and you have อย่าง you แน่ have วแน่ว่าจะรักษา determination ศีลห้าให้ได้เนี่ย to observe the five มันจะ precepts, มีคล้ายๆแหละ there มั will นจะมีเสียง be, เตือนอยู่ในหัวว่า for example, อย่าไป some ด่าเขา voices นะ in your head that do อย่าพู not ดนะ scold อะไร on อย่างเงี้ them, ย do not แล้วก็จะเก็บ speak ไม่พูด the wrong words. ถ้ามันจะออกแล้วทนไม่ไหวแล้ว Or if you ขอไปห้อง feel น้ำ that ก่อน oh, คือมัน I couldn't หลุด couldn't ออก bear จาก it ไอ้ที่ anymore. I ที่ have to มัน speak it กำลัง out. มีโทสะคลุกคลุ่นหรือมัน Instead, จะ you เป็น go back to ค the ล้ายๆเป็น washroom, ปัจจัย to ให้ the โท toilet, สะเรารุนแรง so ขึ้น that น่ะ you แล้วก็ไป won't, ห้องน้ำแล้วก็ and then
ไปตามลมหายใจ like for example do the breath สักพัก work หนึ่ง mindful breathing พอ for โทสะมัน for บรร a เทาลง moment แล้วเนี่ย once เราถึง the มาพูด aversion calms หรือเรา down จะต้องการ you come out and have ล a งโทษลูกน้อง conversation อ with ย่างเงี้ them ย or you want to make คือ penalty จะ to รู้นะว่าถ้าเวลา to your ที่ subordinates จะตำหนิลูกน้องคือบางครั้งเนี่ย penalize มัน if you ต้อง want มันต้ to องว่านะ criticize มันต้อง those มันต้องตำหนิ subordinates มัน there are ต้องอะไร sometimes อะ there ต้อ are งพูด times เพ that ราะ you ว่า have to เราต้อง make ทำให้ a เขา serious ทำงานให้ถูก conversation for them แต่ to การพูด under ด้วยการแนะ to นำ work สั่งสอนกับ properly การพูดด้วย but การ to ด้วยเจือโทสะ speak
in terms of teaching and speak in terms of aversion are different. And those who listen to those words can sense the emotion and that it is meddled with aversion or not. But when you speak with a normal, natural mind, you will listen to them more, and you can tell what mistakes they made and can give them solution. So this is something that is like an art of speaking, art of speech. When your mind is not meddled with aversion, then there's a power of speech that is not negative. So I use this kind of method when I couldn't bear. I have to escape and try to settle down, calm down, and then follow the breath and observe the body breathing. Use the form meditation that you use often, regularly. Then the mind will let go from the objects that make you angry, and you attend to the breath or the breathing of the body breathing, and it will leave out all those things. Once the causes that make you angry fall away, you comes back to the body breathing. The mind will attend to the body breathing. There will be no more aversion. But if you keep on thinking about the things that make you angry, it makes you angry, but it won't be as much as angrier as the time that it happened at that time. So I use this kind of method because I'm kind of person. To be honest, I'm a kind of person that angry very easily. Whenever I make a false speech, the other party will make a even more false speech in a very angry way. So when I start practicing, back then there might be some fight or quarrel, and I use the harsh words so that it can damage the other party as much as possible. So I make those false speech. But when I get to come to practice Dharma, and I started to realize that how I should handle these kind of situations. So I learned these from my defilements, and I let go of those. Once the mind becomes more natural, some aversion reduces degree, and I start to make conversation with the other party without getting in fight. This is when this is benefits of seeing yourself as a version of angry nature. But you have to be strong to observe the 5 precepts. You have to be stronger than other people who's like being greedy nature. It's easy for you to break the precepts, but at the same time, through patience, it requires immense patience. But if you train your mind to be patient towards the defilements, there will be some merit, spiritual perfection calls patience. Once you keep on practicing till your precepts becomes automatic, this one will make your life easier. For example, when your mind develops aversion and the mindfulness comes up, and you won't break any precepts, those actions will be stopped by the mindfulness. At the moment the mindfulness arises, there will be no defilements. With automatic mindfulness, it will make your precept more pure. And you don't have to control it. At the beginning, you have to try to control yourself that not to make a false speech, or you have to escape, to do like smarter practice, try to fix the situation. You know that you try to fix situations because you couldn't stand there anymore. But once there is a mindfulness to see defilements falls away, aversion falls away, the aversion falls away, and there will be no more false speech. But there's might some irritation within your heart. There's some mental action
But with แล้ว the mindfulness, ใน there ห้อง will นี้ be น่าจะ no มีหลาย mental คนนะ action. ที่พอจะดู There ตัว might เอ be ง a อ lot อ of ก people in this room ว่าเป็นโท that สะ could อย่าง see น้อยในกลุ่ม themselves ของ as an อาจาร angry ย์นี่ nature. มีอยู่ Like there are some จะบอก people in ว่า my groups, they are angry nature as อานิ well. สงส์ของการเจริญสติเนี่ยมันทำให้ The ความทุก benefits ข์ of จาก cultivating mindfulness โทสะ is คนเจ้าโทสะเนี่ยมันลดล for ง especially for ไป those who ยัง angry ขนาดว่า nature, ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลเลยนะ they can แค่ have มี less สติอัตโน suffering มัติขึ้นมาได้ to large extent. ความทุกข์มันลดลงไปมาก You กว่า don't ค have รึ่ to ง attain any fruits, but the aversion คนมีโท reduce สะสังเกตไหม เวลาที่เราไม่พอใจ very ใคร a เรา lot. ทะเลาะกับใครเนี่ย For angry ณขณะ nature นั้น people, ที่ when กำลังอยู่ you ต่อหน้าต่อตาเนี่ยเรามีโท when you สะมี dissatisfied ขึ้ with นมา some people, their แต่ aversion หลัง arises. จากนั้นไปอาจ But จะ after ค a รึ่งวัน while, หนึ่งวัน like half a day ทุก or ครั้งที่ a จิต day นึกถึง goes ไอ้เรื่องที่ทะ by, เลาะเนี่ยจิตมันจะปรุง whenever โท you สะ think ขึ้น of มา the situation that makes you มาครอบ angry, งำเราอีก aversion คือ will นึกถึง rise เรื่อง again ที่ and โกรธ take over แล้วเรายั you. งสามารถ Whenever โกรธ you ต่อ think ได้ of the โกร aversion, ธ and อีก whenever you think บางครั้งแหละ of เรา the อาจจะอยู่ things that ใน make you angry, you will be angry again. แบบสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้มี If you're อะไร still in มาร a บกวนเราเลย situation, แต่อยู่ environment ดี never ๆโทสะ disturb มัน you, ผุดขึ้ but นมา then all เพ of a ราะมันจำ sudden ได้ aversion เรื่องราว arises ผุด because ขึ้น of มา you can พอมันผุด memory ขึ้นมาปุ๊บ can memorize all it, คื you อเรานึก recall ถึง those โกรธได้ situations and that makes you มันปรุง angry. ความโกรธขึ้นมา So ทำ it ร้ายเรา fabricates ครั้งแล้ว aversion ครั้ to งเล่า attack you เรื่องที่โกรธบาง again เรื่อง and เนี่ยนะมัน again, สามารถจะย้ำมา over ย้ำ and ทำร้ายเรา over. เนี่ย These things can attack ครั้ง you แล้วครั้ง again เล่า and again, over and แล้ว over, เราไม่รู้ทำไง and you never มันเหมือน know ทุกข์ how เนี่ย to มันมีคือขณะ the ที่เรา way out. มีโท It's สะ like you ต่อ have หน้า the ต่อตา suffering, นะ like ปัจจุบัน aversion ที่เราอาจจะ in ทะ the เลาะกับใคร present. หรือมีคน Like มา for พูดให้ example, เรา you เสี get ยใจ into อะไร fight เงี้ with ย someone or อันนั้น someone น่ะมัน talk เป็น bad ผัสสะ about ที่ you. มันเกิดขึ้น Those แต่ are the ในยาม contacts ที่ that ไม่มีผัส happens. สะพวก But นั้นเลยอะจิ once ตมันปรุง there's no such มันระ contact ลึก makings, สัญญามัน the ทำ mind งาน still ความจำเนี่ย recall มัน those ทำงานขึ้นมา situations นึ that กถึง make you แล้วโกรธอีก angry again. แล้วโกรธอีกบางทีแค้นคื Once น you're จะไป angry เอาคื again, น but อะ sometimes จะ you ไป become จะไปลุย want เขา to อีก take เนี่ย revenge. แล้วมันก็ want จะ to เป็นอย่าง avenge เงี้ย them. ซ้ำแล้วซ้ำเล่า And it ซ้ำแล้ว keeps ซ้ำ happening เล่าแล้ว like เรื่อง this ที่มาทำให้เรา many โกรธมันก็เยอะ times, แยะมาก multiple มาย times, มันก็จะเข้า and มา there are a lot of things that make you angry, สมัยก่อนตัวเองเป็นอย่าง and นี้ it นะ all comes ปกติ to ตอน you. เช้าจะเดิน Like in the morning, คือ normally I เดิ do นจงก walking รมบ้างบางที meditation ก็ไปเดินใน in ส the วนสา morning. ธารณะ Sometimes I take แล้ว stroll on the เพื่อน in the คือเป็นคน garden. ที่เหมือนกับ I'm a kind of มีโทสะ person ขี้ who เบื่อ angry nature and เดิน really จนกลับไปกลั bored บมา very รำคาญ easily. เรา Sometimes ก็ I เลยเดิน get back and we become irritated พอเรา if เริ่ม I รู้สึกตัว go ด้วย back กา and รเดิน forth ได้แล้วเนี่ย all the time. ก็ไปเดิน So ใน I สวน start จิต going, มันก็จะหลงไป just take ห a ลงไปดู stroll ดอกไม้ on the สวย garden. หรือ Sometimes ว่า the ถ่ายรู mind ปแล้ว wander จิต off หล to งไป see แล้วก็กลับมา flowers, and I รู้ know สึกร่าง so, กายที่เดินอยู่ and start again, แล้ come วอยู่ back ดี to ๆ observe เรื่ the องราว body ที่ทำให้มีโทสะมันก็ผุดขึ้น moving, มา and then all จา of ก a เมื่อกี้ sudden กำลังมีความ the สุขกับด story อกไม้ makes ส me วย angry, โทสะเกิดไปนึกถึงเรื่อง resurfacing, เนี่ย and it makes me angry. โทสะเกิดปุ๊บอ่ะ Aversion คือ arises. เปลี่ยนละจิตเปลี่ยนเป็นโท The mind สะ changes to be ที aversion, นี้พอฝึกจนกระทั่ง to develop เห็นว่า aversion. จิตหลงคิดได้เนี่ย มัน Once จะ I เห็นเลย could see that ส่ the งสัญ mind ญาณมัน wander ขึ้น off, มาปุ๊บเนี่ย the โทสะ perception มัน arises. หลงคิดต่อเลย It wander มั off น to หลงคิด think เรื่อง of ราว the ที่ things that ที่ makes ที่ทำให้เราโกร me ธ angry, แล้วมันก็ปรุงโทสะมาครอบ and งำ then it fabricates aversion to take over ดู myself. ไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งถึง And I จุด keep หนึ่ง on มัน observing เห็น like จิต this. ที่หล Up ง to คิด one point, I could see the มัน mind ยัง that ไม่เป็น wanders เรื่อง off รา to ว things. โทสะยังไม่ It's ผุด not ขึ้นมา fabricated to be the story. มันเห็ The นจิต version ที่หลง isn't คิด there ปุ๊บ yet, รู้สึ but ก you could ตัว see the ขึ้นมา mind that จิต wanders หลง off คิด and ดับ becomes self-aware. Therefore, โทสะ the ไม่ wandering mind falls ไม่ถูก away. The มันขึ้น aversion มาครอบงำเราแล้ว haven't been เนี่ย fabricated to พอ take over เห็น me, อย่างนี้ได้ take เรื่ over อย my ๆเนี่ย mind. When I ไอ้ start โท to สะ become ที่มันเกิ familiar ดขึ้ with นแล้ว these มันจบมันก็จบ observation, ไป เราจะ aversion ไม่ that's เอามัน already มา fell ย้ำ away, คิด it's already ถึง gone. ตัว I wouldn't การ just start to ระลึกตัวสัญ recall ญามันปรุง them ขึ้นมาเนี่ย again. แต่เรารู้ทันว่าเรา But ไปคิด but once คิด I ถึงเรื่ be องราว aware นี้ of the story that makes me รู้ทัน angry, ปุ๊บ once เรื่อง I ราวดับ when ควา I ม be คิดดับ aware of it, then the รู้สึก story ตัวขึ้น gone, มา the นะ thoughts แล้วก็มาอยู่ gone, กับ and การ becomes aware,
and then come back to deep walking. So the suffering from keep rethinking these things reduce down. So I start to see that I could spend my life normally without suffering from rethinking of the thing in the past that makes me angry, makes me suffer in the present. So for anyone to angry nature, you can do like this. Another thing that's really helpful is when you observe the minds that wander off. Sometimes you like get in fight to a person, you dissatisfied with the person from many years ago, but then all of a sudden the story that makes you happy, make you angry or
makes you sorry. That your best friend just scold you and you feel that you care about that person, you care about this particular person and other people. But when there's some dissatisfaction, that feels sorrowful, whenever you hear your that speech, it makes your mind sorrowful. The sorrowful mind is not normal mind. Whenever you could see the mind that wander off, then the mind will become normal again. Then there may be other story, there may be other contexts, like and you could see that the mind wander off to think, and then the normal mind arises, and if that one falls away, so the suffering from aversion, from the person that makes you angry, actually for those who are angry in nature, can be irritated with everything, and you can't forbid it to happen. And if you keep on practicing, this is one of the lessons. Like I said, even though you have automatic mindfulness, the suffering will reduce quite a lot. But the defilement is still there. Even now, I can still be angry, but it never repeat the story to make me suffer again and again and again. That's it. That's it. I don't know what to say anymore. The Dharma stops here. So we can start with the question. I've been studying Luang Por's teaching for 11 years. I haven't attended any courses before. I haven't had a Dharma interview with the teacher before. During formal practice, walking meditation, and mindfulness of breathing, 1 or 2 hours per day regularly. In daily life, I practice self-awareness, mindfulness of breathing meditation, 1 hour, almost every day, at least 4 or 5 days a week. My question is, I feel too peaceful life. I'm not sure I'm in the right path. ในรูปแบบเดินจงกรมฝึกอานาปานสติวันละประมาณ 1-2 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันรู้สึกตัวฝึกอานาปานสติวันละ1 ชั่วโมงอย่างน้อย 4-5 วันต่อสัปดาห์คำถามรู้สึกว่าชีวิตสงบเกินไปไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ขออาจารย์ชี้แนะด้วยครับคนนี้มาแปลกนะ It's rather weird. Most of the questions are saying that you're restless too much, but now you're saying that you have too peaceful life. Do you like it? มันเหมือนกับว่าคนไทยครับผมโอเคมันเลยไม่แน่ใจว่ายังอยู่บนสายทางหรือเปล่าคล้ายๆบอกว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย It's like sometimes I'm not sure whether I'm on the right path. Like whenever I observe any kind of objects, whenever I have the mindfulness to be aware of it, it's like it's let go, and it comes back to myself. So I think that I'm on the right path. But when I observe the mind that wander off to think, I couldn't see, but I feel that my mind is not with myself. I could see the phenomena that my mind wander off to think, and it comes back on its own, and it falls away. All kinds of contact makings or phenomena once happen, once known, they fall away. So there's not much of the. It's really peaceful that I don't feel any emotions from contact making. So I thought that wasn't making anything, wasn't I doing wrong. I couldn't see, like I could see fall away, but I felt that I has no like suffering. Like Luang Por said that you have to be aware of the suffering, but I couldn't see any suffering. I just see things and falls away, see things and falls away. So I'm not sure how's that. Am I making something? Am I doing wrong? But sometimes I could see it on my mind that
the หลวง mind พ่อเห็นหลงไม่เห็นหลง once wander แต่ off. มีสภาวะ I couldn't see the wandering away, but แล้วจิตมันออกจากตัวเราไป that the mind is sending out, but I'm not sure. มี ความรู้สึกแบบนี้มานาน Ajahn หรือ always ยัง said, คะ how long have you ปี been ที่แล้วมันก็ feeling มีความ like รู้สึก this? อย่างนี้เหมือนกันนะ Actually, แล้วพอดี it จะส่งการบ้าน happened last ทาง year, and ซูมใช่ไหมฮะ and I want to submit homework through Zoom, เสื่อมเลย but then it's ช่วงที่จะส่งการบ้านอาจารย์มันก็เสื่อมนะ it just deteriorates my practice. I just see my mind on the wall, เคาะตีตัวเรา but I try to hit myself เสร็จแล้วก็ to ผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเสื่อมนะ activate my energize myself, but then I couldn't become self-aware. มันก็ไม่รู้สึกตัวแต่เห็นจิตไปอยู่ตรง But I could กำแพงบ้าน see เพราะว่ากำลัง the นั่ง mind อยู่ติดกับ is on the wall because I sit in front of the wall. I see my mind sending out. ฟังอาจารย์อย่างเดียวเลยว่าอาจาร So ย์ตอบอะไร ก็ไม่ I รู้ just ไม่รู้ว่า listen อาจาร to ย์ตอบอะไร your ก็รู้ answer, but I'm not อยากรู้ sure เนี่ยว่าเอ๊ะ what the answer of the teachers on Zoom, but ไม่รู้เรื่องอะไรเลย I just know that I'm sitting here and I couldn't ทำรูปแบบ understand a โดย thing. ใช้อานาปานสติอะ John always said, มีความรู้สึก whenever you ว่า do จิตมัน mindfulness ล breathing, งไป because เป็ you นสม feel ถะ that your mind is ได้ in เย the อะไหม samatha practice, how concentrated your mind เวลาที่ becomes ฝึกลมหายใจใช่ไหมอานา samadhi. ปานสติ While you practice เขานี่ anapanasati, อานาปาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย while I was doing anapanasati, I was like to playing with the ขับ breath, ลม like to driving ออก the ทั่ว breath ร่างกายจับ um, ไปทางมือ from head to ไปทางขา toe, อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วง to หลั the งๆนี่รู้สึกว่า hands, to the มัน leg, ไม่ได้มัน and later on I felt that ผมไปพุชผมไปเพ่งมันมากเลย it's too overfocusing. So I changed my method from anapanasati to มาดูรู้สึกร่างกาย observing the body breathing พอรู้สึกร่างกาย and หาย be ใจ aware. ผมก็รู้สึก Once I become observing, sometimes I could see the mind overfocusing on the breath. I know ไป so. เพ่งลมปุ๊บมันก็ Once I สบาย overfocus on the breath and becomes more relaxed, ผมก็ดูไปเรื่อยๆจน I keep on practicing, observing till become calm and peaceful till the breath's gone. I felt that the body is still there, but after a ก while, ลายเป็นแบบว่า then it turns out that there's one single mind and the body's ก็รู้อ gone. ยู่เนี่ย I observe like this, know this, keep on knowing this, like this, knowing, มันหมด and till there's no more energy left, so I come แล้ว out. วันประจำชีวิตประจำวันก็คือ Once in daily life, รู้ I เนื้อรู้ตัว try to be self-aware, รู้สึก become ตัวเนี่ยแล้ว self-aware, มันจะเห็นสภาวะของ and I could see the phenomena. Sometimes it's wander away. Once known, I come back to the body ล foundation. งไปคิดรู้ปุ๊บ Once I wander off to think of other things, once known, I go back to the body. กลับมาที่ Once knowing the บางครั้ง feelings, I เว go ทนา back to นี่ the มันแรงมาก to the body. Once sometimes the feeling is very strong, the bodily sensation are very strong, so the mind attached to take a grip on that feelings. When it's become take a grip tighter and tighter, so it's come back to the body. So it comes to body, but I could see the feelings and the feelings there, but I still there, but I didn't really pay attention to it. We just see, it's like the feelings gone for about half of ดู them, อยู่ที่ฐานกายเนี่ย and I observe แต่ว่า within my มัน body. ก็เวทนามันก็อยู่สุด Then the feeling is another part. I just felt them. After a while, it's gone. มันจะเป็นอาการนี้ผม It ก็รู้สึกว่า happened like this ตอนเสื่อมปลายปีที่ when แล้วเนี่ย last year when my practice become deteriorated. I start again, like ลม Ajahn มันครั้ง said. ที่สามแล้วฮะ And it happened 3 times. คำว่า Like เสื่อมเนี่ยครั้ง in ที่สามแล้วผมก็เลยรู้ว่า when my Dhamma practice become deteriorated the third time. So I didn't. ก็ฝึกรู้เนื้อรู้ตัว I start รู้ตัว from บาง the ทีก็ไปนั่ง scratch ดู and by trying to become self-aware and start by anapanasati, and I do only ไม่ kind of ไม่รู้ว่า samadhi. ถูกหรือเปล่า So อะไร I'm เงี้ย not sure whether พอ I'm สัก doing เกือบ right. 6 เดือนเนี่ยมันก็กลับมาใหม่ And about 6 months is come back. I could see, observe. กลับมารู้สึกตัวอีก I can come back with the รู้เนื้อรู้ body, ตัว know, สบายๆ become aware in a relaxing แล้ว way. ก็ท But and then ำวิหารธรรมเช้าเย็นเช้าเย็น I do form meditations in the morning and evening, and during the day I try to be aware. นี่มันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ This is what เลยไม่แน่ happened. ใจว่าเอ๊ะ So I'm not quite sure มันยังต้องทำปฏิบัติยังไงต่อหรือว่า there are things that I should do more, do extra work in order to make my progress prosper. Could you feel that this kind of knowing, ตัวที่นิ่ง there's a one thing
that is มันจะ still. มีตัวรู้ There's a ตัวหนึ่ง one ที่นิ่งๆ knowing แล้วก็ mind ไป that is still รับรู้ and แต่ไอ้ตัว and รู้ observe, มัน and this knowing มัน mind is still. รู้สึกหรือเปล่า Could you feel that? ไม่รู้สึก No, ใช่ไหม I didn't. No, you didn't. Okay. แล้วถ้ารู้สึกอยู่ร่างกายล่ะ And when you อย่าง observe เช่ the นเห็น body, เวทนา for ใช่ไหม example, you see the เห็นเว feelings. ทนาเห็นเวทนาส่วนหนึ่งร่างกาย You ส่ see วน the หนึ่งไหม feelings one แล้วมี thing, จิต the ที่ body รู้ is อีก another ส่วนหนึ่ thing, ง and the know mind is another thing. อัน You นี้ผม see that? สังเกตนะก็คือ I'm not really keen on observing like that. There's a feeling พอตอนมันเห็นอะไรเนี่ยมัน whenever ถ้า the เผื่อเว feeling ทนานี่มันจะมีตัวรู้เนี่ยผมก็มี once know it falls away. ไปจับไอ้ตัวเวท Sometimes เวทนา the mind attached to the feelings, bodily sensation. One is very พอรู้ว่าไอ้ strong. จับเนี่ย Once the mind attached to the bodily sensation, it comes back to the body รู้สึกไอ้เวทนานี่ and be aware of the bodily sensation to be with the body. I'm not sure whether I fix anything. เวลาที่เรารู้เนี่ย Whenever you know, มันเหมือนกับ or you feel, it's like ตั้งตัวรู้ไว้ตัวหนึ่งตัว you เนี้ยมันจะยัง you คง kind of แล้วมันก็ start เห็น you ว่า fix มัน that ออกไป one เห็น knower ว่ามัน mind เข้ามา in order to เห็นว่ามัน see ทำอย่างนู้นอย่างนี้ hears แต่ and ว่า see there, ไอ้ตัวเนี้ย but มัน there's มัน a นิ่ one ง knower mind that's still ทีนี้ still. ถ้าจะเอา So if you ชัวร์ๆเลย want นะ to ต้อง make กันบ้าน sure that you practice แต่ correctly, เดี๋ยว you have เดี๋ยว to ลองดู do เพราะ what ว่า Luang โด Por ย said. เอ่อ Like ต้องบอกอะไรโดยความสามารถ with ของผู้ my สอนเนี่ย ability, ไม่สามารถล้วง I ลึกไปได้ถึง couldn't ขนาดนั้น scrutinize deep down like that. มันต้องใช้กำลังของสมถะเยอะ It ถ้า takes จะ a lot of samatha ไปเพ่ง in ดู order to ให้เห็น to ตัวส see ภาวะของคุณเลยเนี่ย your อีกที phenomena. นึงอาจจะต้องลองส่งกันบ้านกับคุณหมอนัท You คนที่ might เก่งเรื่องฌาน want ที่สุดคือคุณหมอนัท มันต้อง to อาศัย submit กำลัง homework ของ to สมาธิ Ajahn มาก Monat. มันขึ้น He's อยู่กับ very ผู้ good ส at อนแต่ละ jhana. ท่านแล้วก็ It ดี used ระ a ดับ lot of ที่เราสามารถ a lot ที่ of จะ samadhi เข้า power, ไปดูส so ภาวะของ that I ผู้ could ของผู้ see ถาม the เนี่ย phenomena of จะไม่เท่ากัน the แต่ the อันนี้ถ้า students. จากประสบการณ์นะ But from my ประสบการณ์ experience, ถึงได้ถามว่ารู้สึกไหม so that I asked that มันเหมือน there's รู้อะไรทั้งหมดเลยแต่มัน some ไม่เห็น knowing ตัวเนี้ย still, but you may not ทีนี้พอ could มันไม่เห็นตัว you นี้ may ปุ๊บเนี่ย not could you couldn't see มันจะไม่เจริญ you may ปัญ not ญา be able to see เพราะมัน this, ไม่เห็นความไม่เที่ยงของตัวเนี้ย and you couldn't cultivate the wisdom because you couldn't see the impermanence of ตั้ง this. ตัวรู้ไว้ตัวหนึ่ง You're trying to ไอ้ตัว set รู้ up เนี่ย the knowing knower มัน mind, ไปเห็นสภาวะ and ทั้ this งหมด knower mind could see a lot of เห็นได้ละเอียดด้วย the บางคน phenomena ด้วย in กำลังของ details with the power of the สมถะ samatha. คือบางคนทำสมถะได้ดี Some ในระดับ people ห can นึ่ง do a lot of ถึงแม้ samatha, จะไม่ถึงฌาน even though it's not ที up นี้ to พอ jhana. ทำได้ระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีจิตนิ่ง But ๆอยู่ตัวหนึ่ง if you ที่ไปรับ can รู้ do สิ่ง up to ต่าง one ๆแต่ point, มันไม่เห็นตัวมันเอง there's a ทีนี้ still เวลา knower ถ้า mind, จะเจริญ but it couldn't see วิ itself. ปัสสนาเนี่ยนะ If คะ you want to มัน cultivate ต้องมีจิต wisdom, ผู้รู้ there ที่ must be a knower ที่ mind. มันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ว่า That is เรา natural. ตั้งมันขึ้นไว้ It's not like we're trying to ไม่ใช่ set เรา up ทำ a มันขึ้น knowing มา mind. มันจะเป็นตัวรู้ที่เกิ It's ด not like we แล้ว can มัน fabricate ตัว the มันก็ดับ knower ไป mind. มันเกิด The ขึ้น knower มา mind เพื่ will อ rise and falls away. It happens เพื่อจะ because มาเรียนรู้สภาวะ because นะคะ we ความ it ตั้งมั่น wants เนี่ย to พอมันมี it สมา will ธิตั้งมั่น it มันก็จะเห็น can สภาวะที่ learn about the ที่ phenomena. ที่ Once the mind becomes stable, you can เป็น see the ปัจจุบัน phenomena that in the ปัจจุ happen บัน in the present. ถักติดกันอ่ะทีนี้ถ้ามันเห็นอย่างนั้นน่ะ If you ไอ้ can สันสติ see the มัน phenomena like ตัว that, ตัวที่ข้ามอยู่ then จิตมันจะรับรู้ได้ คือสันสติมันจะขาด the มันจะเห็นเลยนะว่า connectivity จิต is ดวงหนึ่ง not เกิดขึ้นดับไปแล้วมีจิตดวงหนึ่งมารับรู้จิตดวงก่อน you could หน้า see นี้ that เกิดขึ้น the one mind and the other แต่ minds, ถ้า and there เรา will be ตั้งจิตผู้รู้ไว้เนี่ย emptiness. ไอ้จิตผู้รู้ที่เรา But ตั้ง if ไว้ you're มัน trying to set up the knower mind, it's like you're แต่มันจะ not ไม่เจริญปัญญา knowing the เพราะว่ามัน phenomena, ไม่ได้ but เกิดขึ้น you won't be able to เองตาม cultivate the ธรรมชาติ wisdom because it เพราะมัน doesn't ไม่ได้เกิด happen ขึ้นจากการ naturally. ที่จิตจดจำ Once สภาวะธรรมได้ it didn't มันไม่ arises ได้เกิดขึ้น from เอง the recognition of the phenomena, มันเหมือนกับ it's like มันปลอมแล้วมันจะ you ไม่ try ได้เรียน to รู้สภาวะ counterfeit the knowing mind, จริงๆ and you มันจะไม่ couldn't ได้เรียน truly รู้ learn about the ตัว phenomena. ใจรักด้วย You couldn't เพราะว่าคุณ observe สม the บัติมัน three ไม่ characteristics ได้ because the quality of the mind is ทีนี้ not ถ้าจะให้ at par. เหมือนกับแก้ If you ปัญ want หา to ชี้จุดที่จะแก้ try ปัญหานะอาจจะ to อาจจะ solve ต้อง this ไป problem, คุณ you might หมอ have นัท to ช่วยดู consult ให้นะคะ Ajahn Nat แต่ตอนเนี้ย to, ที่ to look at ที่ to help you. อาจารย์สั But นนิษฐานเนี่ย from my มันมี suspicion, ตัว I
I feel that there's some knowing mind that is still. It's as if you could see nearer phenomena in details, but you couldn't see the knowing mind, the still knowing mind, like a skyscraper, and you look at everything. But if you haven't be able to see this, then you will have the wrong view that this knowing mind is permanent, but actually it's impermanent. It's impermanent because if it's natural, it happens for a moment and falls away. Except the fact that you might be able to do the jhana, which can be like that. If you can do enter jhana, you can sit meditation for Ajahn Nat, and you can do that. So staff may help out to ask Ajahn Nat, because he's very good at this. He can collect questions. He done all the questions from others. He finished all his students. There's different abilities of each assistant teachers. It's up to each person. For those who can point out phenomena clearly, it's good, because whenever you're stuck on anything, you can know, you can realize that. But the other ones that I learned with in front of Luang Po could see it, but you couldn't see it, so it won't be helpful. But at least once Luang Po said you are overcasting, like I know that these sort of characteristics of being tense or tight in the middle of your chest, that's the resultance of overcasting. If you start to become tight, you are overcasting. Back then I couldn't see the overcasting. I just only see the result of the overcasting, which is the tight in my chest. The consequence of overcasting on Buddha is the dizziness. But I would guess that you might be like overcasting. So I let go. Once the mind stops overcasting, it will wander away. So for you, have you ever had other masters that you can enter jhana? No. I used to submit homework to Ajahn Nat like 2 years ago. He tried to say that I tried to do anapanasati. I really had fun with it. And he tried to say that you could see the light. So I didn't take a grip on the light. I just know the light. Once the energy are used up, so I get out from the smile. When I submit homework to Ajahn Nat on Zoom, he meditated. He showed me meditation that you didn't go. You see the light. He tried to use his psychic power to take me to see different stages of the stage, and he said that he used his energy up. So I didn't know what stage I'm in. If Ajahn Nat used up all our people, I couldn't help at all, because he has the greatest power of all of us. If you feel that your mind is stuck in a particular, in the stillness, you can come back to the body. The body is something very clear and something that you can touch. You can observe the body. I observe the body for a year. I become body. Do you do walking meditation? I did, yes. I observe the body walking, and I use the vibration and also, like Monat. Once I know the contact making and also, I heard that Ajahn Nat said about the self-awareness. Once I become contact and to become self-aware, and the difference is
between back then and now is that the feelings of ความรู้สึกร่างกายเนี่ยทุก what ทีเนี่ย you ผมอาจจะไปเพ่งมันโดยที่ไม่รู้แต่ผมอาจจะเพ่ง sometimes เบา I ก็ได้ feel the body but I overcasting myself by not knowing it. I just observe the body walking. I could observe the body walking, but I could feel the feet hitting the ground as well. But now there's a different sort of feelings that I could feel that the body is มันอยู่ข้างหน้าที่เหมือนหมอนัท like พูดเลยฮะตอนวันก่อนผมก็แอบไปเข้าคลาสของหมอนัท yesterday I attended the ก็ไปฟัง Ajahn ดู session. ก็เราก็น่าแสดงว่าก็เลยเอะใจว่าความแตกต่างระหว่างดูกาย And I was curious ดูกาย the กับ difference มีความรู้สึก between observing the body เผา and ครับ the การที่ feeling behind. เราเหมือนกับการผมอาจจะไปยกจิตออกไปอยู่ข้างนอก It's like out of body มัน experience. ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราดูกายรู้สึกกาย When while observing the body, it's like I could observe, I could feel both the body and the feet hitting the ground. So I'm not sure which one is correct. What's the difference between these two? แล้วก็รู้สึกเท้ากระทบ Between the body and ไม่ได้ไปจับที่เท้า the feet hitting the ground without touching the feet, but I just feel the whole อี body. กอันหนึ่งจิตรู้ The other one is when the mind knows the body walking, and I could feel the feet hitting the ground. ผมเลยไม่แน่ใจว่า So I'm not quite sure that whether I'm overcasting on anything because that knows if tight. From my understanding, I felt that you set up a knowing mind. You're very expert at this. You're used to doing this. You try to set up a still knowing mind, and then you try to observe everything. That this won't help you with the wisdom cultivation because whenever you set up the knowing mind, they are still muddled with intention. You still have some intention to observe. So you can observe when you observe the feet hitting the ground. If you could see, you feel the vibration. The vibration has no shape. It's actually the vibration. Therefore, it's not the body, it's not the feet, it's actually the force, it's actually the vibration. So the mind works very swiftly. Sometimes you feel the feet hitting the ground or the body that making contact. At the same time, you could feel the vibration at the same time, which is not the body itself. It's just a phenomenon that happened that has no shape. But it's help energize, activates your self-awareness like Dong Po Tien to activate the knowing element. But when you feel this vibration, the mind cannot attach that because it has no shape. It just felt for a bit and that's it. Once you take a step again, you could feel the vibration again, and then that ends. Once you feel at that moment, the mind is the one that feels the vibration. You didn't focus on any part of the body, just the feelings. Yes, I understood that. So you can observe yourself like that. You don't have to set up your knowing mind to any particular part of the body to see the whole body or try to feel the vibration. That is two different stages. The first one is when you could feel the vibration. The other one is you could feel the body. But the problem is when you try to set up the knowing mind. You can try walking like Ajahn said, but you can observe the vibration has no shape. It's just the feelings. I just felt like that as well. I think it's like a feeling. It's something. There's no place for it to situate. But I try to explain for you is that there's no feelings. There's no place for it to sit. But it just becomes self-aware. Let's do this. If you can keep on training on walking meditations. If you're used to doing a particular thing, in order to change your inclination, it takes time. It doesn't just take 1 or 2 days to do so. So if you try as much as to do, you will focus on things. You have to let it come first. But if you want to submit like this to Ajahn, you can. We still have 2 days left. At least you should practice to see the phenomena first in order to submit homework.
I've been studying Luang Por teaching for 2.5 years. I have attended courses before. Have had a Dharma interview with this teacher before. In formal practice, I listen to Luang Por's and ศึก Ajahns ษาคำสอนของหลวงพ่อ talks, มา2 ปีครึ่ง walking เคยเข้า meditation. คอร์สมาก่อน I do mindful เคยส่ง breathing การ 1 บ้าน or 2 กับอา hours จา per รย์ day and 5 days ใน a รู week. ปแบบฟังเทศน์ Daily ของหลวง life, พ่อกับอาจารย์ during daily เดินจง life, กรมฝึกอานา I be ปานส mindful ติวันละ 1-2 mindful ชั่ว of โมง emotion อาทิต and ย์ละ thoughts 5 วัน and mindful of ใน movement. ชีวิตประจำวันรู้สึก My ถึง question อา is, รมณ์ can ความ you คิด check my และการเคลื่ meditation อนไหวของ practice, ร่าง please? กายคำถาม ขออาจารย์ตรวจสอบการปฏิบัติด้วยค่ะ ฝึกอานาปานสติแล้วรู้สึกได้ You ไหมคะ practice ว่าจิตมันมี anapanasati. ความสงบ Can you feel that the mind has calmness? Yes. รู้สึกว่าจิตมีความสงบได้ใช่ไหมแล้วเห็นจิตหลงบ้างไหม Can you see เว the ลาที่ mind หายใจ has อานาปานสติ escaped ก็ให้ when ใช้ you การหายใจถูก breathe, ไหม when you follow the breathing? Yes. เห็น If ได้ you could see. คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ In fact, เท่าที่เอางี้ลองดูก่อนช่วยมองรูป so look ธรร at มเนี่ย look at the เห็นไหม beads. ว่าจิตมันอยู่ที่เนี่ย Can you see that the mind's right there? รู้สึกได้ไหม Can you รู้สึก feel ได้ไหมว่าจิตมันวิ่งมาที่เนี่ย the mind moves หล towards ง these มามองเนี่ย beads? It's lost to look at คือ it. จริงๆเนี่ยมันมีการเหมือนตรึง There is some ความรู้สึก fixing ตัวไว้ the อยู่ในระ awareness ดับหนึ่ง to คือ some มันจะวิ่ง degree. ก็ยังแบบเหมือนกับไม่กล้า Even though วิ่ง it's มา gonna move, but it's ไม่กล้า afraid มา to move. ไม่กล้าหลงอ่ะ It's afraid to being รู้ lost. สึกไหมว่าไม่อยากหลง Can you อะ tell that you don't wanna ประคับประคอง feel ความรู้สึก lost? ตัวไว้ You trying to maintain the awareness? รู้สึกได้ไหมคะตรงนี้ Can you tell? I can tell I'm trying to hold something, not afraid to move. And I'm also confused whether I should move. Whether I should send my มัน mind there. มันมีความประคับประคองในระดับหนึ่ง You ที่ in จะรักษา trying จิ to ตไว้ให้มัน maintain สงบนิ่งๆอ่ะ Trying to make the mind ที calm นี้พอ and มัน still. รักษาไว้เนี่ย When you're trying to maintain จิต this, มันก็เลยไม่เป็นธรรมชาติ the mind is not natural. ลองทำอานาปานสติให้เป็น Can หน่อย you ได้ไหม try to practice your meditation on breathing? พอแล้วค่ะ Okay. รู้สึกไหมว่ามีการบังคับจิตอยู่อะ Can you tell that it's ไม่ได้แรงมาก controlling? นะแต่ว่า It's มัน not มีการ very บังคับจิต strong, but you จริง controlling. ๆแล้วถ้าเราปล่อยให้จิตมันทำงาน So แล้ว if ตาม you ดู let the เนี่ย mind นะคะ do its เรา own ไม่ได้ work แส and วงหา follow ความสง to บ see, you're not seeking เรา calmness. ต้องการเรียนรู้ You ธรรม want to ชาติของจิต understand เรา the ต้องการ nature เรียน of รู้ your พฤติกรรม mind. ของจิต You want to เพราะฉะนั้นปล่อยให้ understand มั the น behavior of the ตามพฤติ mind. กรรมไป Let the mind do its ความส own งบ work. อะดีเราจะชอบ Calmness is good. ถ้า You เราช like อบให้ it. รู้ทันว่าเราช And อบ if you like นี่ it, พอเรา just ชอบ know ปุ๊บเนี่ย so. But เรา once จะ you know you ไป like ทำ it, จิตให้มัน you อยู่กับความสงบ sometimes เพราะว่า trying เรา to พอใจ maintain เรามีความพอใจ the ในความส mind งบอันนั้น to have the ทีนี้พอ calmness ถ้าเรา because มี you ความพอใจ satisfy ใน with ค the วามสงบอันนั้น calmness. น่ะ So when you feel มันเหมือนเรา satisfied รัก with ษา the ไว้ calmness, you will try to maintain it. รักษาไว้ You will มัน try จะไม่เห็น to ธรรมชาติของ keep จิต it, preserve คือ it, เห็น and ก็ you จะ won't เห็น see ไม่ the มากเวลา nature รั of กษา the ไว้ mind. แล้วเรา So ลื you ม won't see ลืม much ที่ of จะ it. ประคองมันไว้เงี้ย And then มัน sometimes แวบ when you forget ได้ to ใช่ไหม control บาง it, ครั้งมัน the ก็หล mind ง will ไป move somewhere else. You will หลง see ไป that อะ the mind is lost to move somewhere else. Should I allow the mind to get lost? Yeah. Let them lost. Let the mind Yes, lost. let the mind get lost. Don't keep it. Don't try to keep it. Then you will see the nature of your mind. You that see it's the working nature all the of your time. mind, that it's Go working away, all the time. then It goes away, and then anapanasati. when you do anapanasati practice, Don't keep it. don't try to keep, don't try to maintain. Do you feel that you Can you feel always keep it? that you always try You to feel that? maintain it? Don't keep it. Let it So don't try to keep it. work. Let it do its work And then you as it follow, see. truly is, and you follow to see how the action mind of is your mind. working, the action of the You mind. will see the nature. Then You see the nature, the พฤติกรรมอะ
behavior. Of your mind. You see the behavior of your mind. In March, Ajahn Pasan actually asked me to stop meditation. He said maybe I'm not suitable for stillness meditation. So from March until now, I do more walking. I don't know whether I should continue more walking movement, or I can still practice Anapana. ขอล่ามเลยค่ะเพราะเสียงไม่ชัดจับใจความไม่ได้ อาจารย์ประสานบอกว่าเขาควรจะหยุดทำการภาวนาโดยใช้อานาปานสติแล้วก็ควรที่จะมาเดินจงกรมแทนโดยอยากจะถามอาจารย์ว่าเขาสามารถกลับไปทำอานาปานสติได้ไหมหรือว่าควรจะเดินจงกรมดีครับเนี่ยก็เมื่อกี้ให้เขาลองทำ So that moment ago when I told you to try to do anapanasati practice and there's some stillness, the attempt to sustain and you won't see the movements of the mind. So then you will not see the nature, the true nature of the mind because you want to understand ตามที่มันเป็น the mind as it truly is, as it is naturally. You will only see the nature of the mind only when you let the mind to do its work naturally. I agree with Ajahn Prasan because when you sit, you still and you're trying to maintain and make it still, make it stay still. This is an interference. So Luang Pa said, so then don't try to wait to see, though you prepare, you're trying to set the wait and see, and then don't jump into it and don't let the mind cling to the object and don't interfere. So if you follow Luang Pa's guidance, you will see the behavior of the mind. But if you start out with the fixing, controlling the mind, maintaining the mind, and staying with the meditation object, you won't see the second and third stages. Walk. I agree. You are too still when you do anapanasati. You're trying to still that is not truly still. There's some power which is your own intention that is used to controlling, maintaining to be still. If you want to develop, you really have to see the movements of the mind, both the movements of the body and the mind. Luang Pa Pramod said, be mindful, but if you still, you won't be able to develop your mindfulness. And then you'll be able to become aware of the body and mind as they truly are, with as a stable and impartial observer. It's only after you have the mindfulness and then you become aware of the body and mind. So when you have this stillness, you have the calmness, but you're controlling, you don't see the true behavior of the mind. It's not the true nature of the mind. So when you don't see it, you can't develop the true mindfulness because you can't see, the mind will not memorize anything. So I agree. I would recommend you to go walking so the mind doesn't stay still. If you feel the body walking, then you start to gain some sort of samadhi that is too still. When you do the right walking, you will not try to maintain the feelings of the body. Just feel the body moving, walking. The mind forgets the body, just become aware. And then the mind will show you the movements and you see the behavior of the mind. So when you see the working of the mind, as the mind is lost all the time. But then at the same time, the moment that you become aware of being lost, and then this mindfulness that arises, it will develop into the observer when it's got the correct mindfulness and awareness. So then it become mindful of the reality of the three marks of existence. So I would recommend, in the same way Ajahn Prasan did, you are too quiet and still at this moment. It's actually comfortable, but you will not be able to develop insight. Any other questions?
I just want to say I'm also the angry nature, and recently I observed that there's always resistance in my body. In the past, I can observe disagreement. I cannot accept things in people, in things, in myself. And then one day I saw that I can't control. There's things in the world I can't control, and things are always changing. Then even though I saw that, I become very sad. That the sadness arises, and every time I think about what I saw, there's sadness, not happiness from seeing that things are like that. So I just want to ask whether is this part of the natural phase that I continue to see, and see that because I can't accept things, then there's always like fighting and trying to hold. ขอล่ามได้ยินไม่ชัด เขาบอกว่าเขาเป็นคนมีโทสะจริตแล้วก็โกรธพอโกรธไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเขาก็เห็นว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มันไม่อยู่ในการควบคุมของเขาแต่ทันทีที่เขาเห็นว่าสิ่งในโลกนี้ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยแทนที่เขาจะเกิดความสุขเขาเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาอย่างค่อนข้างรุนแรงเขาเลยไม่เข้าใจว่าความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่หรือว่ามันเป็นการที่สิ่งที่เขารับรู้แล้วทำไมถึงเกิดความเศร้าหมองเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาจริงๆสภาวะที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะ Actually the phenomena that arise there are so many of them the first one that you could actually see your aversion and then you started to think that everything is not under control and they go as they are and once you think these thoughts will just fabricate your sadness it's like you surrender that you felt like you surrender to feeling helpless and then you feel saddened by it but there's the steps of fabrications and this sadness is a kind of aversion so then you have the first anger and then your thought trying to teach yourself rather than improving actually you got saddened by it you got disheartened by it because you suddenly realized that nothing is under control and then what you felt like there is no way out that you felt that is helpless you felt another kind of sadness but it's still in the family of aversions but these are different states that it just works together as sequence when you feel sad by it the heart will sink it could become depressed so this sadness could turn into depression is a form of hindrance so you keep practicing by becoming aware of each state if you could see all these are three states that you see that your mind has aversion the second step that you started to think that you're telling yourself that there's nothing under your control it's not in your control and then once you have these thoughts and you felt that you are stuck, you reaching dead end, you cannot do anything about it. Deep down you dislike it and then you had the sadness. These are all in the aversion family. So if it's doing its own work, you just become aware of it. Actually, because the mind is not under your control. This is the fabrications of the mind. So then you just keep following to become aware of these steps. And if you dislike it, just become aware. This is the final step that you need to become aware of this, the fact that you dislike it. Because you are feeling displeased by the phenomena that you observe. Because if you cannot become aware of it, then you will just go around in a loop and it gets stronger and stronger. And then the mind will just be sinking in, staying in sadness. And some people become depressed all the time because the mind is resisting the truth. The mind
is dissatisfied with the fact. But if you become aware, it's just like you see someone drowning and you become aware, you just push yourself up, then take a breath, and then it's sinking again. You become aware of it. So become aware of it again. It's like pushing up and take a breath. Don't try to see for it to fall away. Just become aware of them as they truly are. When the conditions are no longer there, it will go away on its own. Your job is to follow and become aware of them. When you dislike it, actually you see the sufferings, but you dislike it. The mind is not impartial. That's it. Keep practicing and the mind will become impartial. The impartiality, the equanimity, it doesn't arise all the time. It's only at some stage. When some phenomena that you can observe at that moment and become impartial about it, you observe something else, it doesn't even become impartial yet. It will just go in, it will try to push away or trying to pull in. So when you keep observing these phenomena, when you see them arise often, it will become more and more impartial. At that moment, when it becomes impartial, and then you'll be free from that state, from that for that one moment, and then it will just go back in again. It will be lost again. Just become aware, and then you just go right in again. Become aware at that moment, and that's the moment, and start again, and then accumulate the power from this over time. Have I answered your question? Okay. เราเกินเวลาแล้วใช่ไหมคะเสร็จกี่โมงต้องเสร็จกี่โมง11:30แล้วนี่มัน11:30แล้วงั้นเดี๋ยวที่เหลือต่อเป็นรอบบ่ายนะคะ So the rest let's continue in the afternoon. ที่เหลือรอบบ่ายนี่จะเหลือเฉพาะกลุ่มของอาจารย์ใช่ไหมไม่ใช่กลุ่มใหญ่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้น The remaining group is just the group that is mine. So I would like to encourage all of you. ขอให้เข้มแข็ง Please be strong, be patient. หนทางที่เราจะก้าวเดินเนี่ย The path for us, it's still a long time. You felt that it's a long time. You never know. It may not be as far as you imagined. As long as you don't give up your practice, you will be, as long as you're consistent, you will develop consistently. Take it easy. Don't rush and you pressure yourself. You have the cravings that has overtaken you. Be patient with your practice. So whenever you feel discouraged, come back and observe whether you still have the firm intention to be liberated from sufferings. If you still have that intention to be free from sufferings, you could still encourage yourself. This is the power that you could encourage yourself. So I wish you all the progress in your Dharma practice. I'm just encouraging you, just to help you, that the encouragement that you create on your own, it's much more powerful. อนุโมทนาทีมงานด้วยนะคะเจริญในธรรมทุกท่านเช่นกันนะคะทีมงาน